Tɛt malɛ, malɛ. Tämɛ wäär gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ. Wäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, diɛ jɛ cär mi ɛ thaa 1, almost thaa 1 u nus. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ bi message mi bi jek kɛ pɛth ɔ. Nɛmɛ lär mi pɛth. Pan ci nɛy la̱r yɛ wä wut cɔal i̱ Wäl Nyääk. Kɛnɛ wi̱i̱ yualda kɛ DY ca kɛ nööŋ. Wal wä Riek Ga̱a̱c Kok. Wɛ kä kööbɛ tɛkɛ mal mi jäl kɛ jɛ. Cɛ na jɛ kä Riek Ga̱a̱c Kok puɔ̱nydɛ, cɛ na jɛ kä wa̱a̱t. Ko̱dɛ kɛ Riek Nhial wɛ kä kööbɛ. Kä jɛ mäc. Kɛnɛ dɛy naŋ kä wa̱a̱t. Kä wɛ kä kööbɛ, kɛ jɛn wɛ kɛ mal. Ŋa̱c jɛn tämɛ bäni ji̱ ram mi te kä kööbɛ. Rɛy rɛ̈k kä kööbɛ bi message ti nɛmɛ bi jɛn tämɛ. Ɛn pay moc kɛ message in tämɛ. A ɣöö ko̱r cɛ pay rum. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt nan a pay wä rɛy lɔɔkä. Kä ko̱r nɛy ti kɔn nööŋ kɛ jɛ. Wäl Nyääk kum min te kä wa̱a̱t. Ci ji̱n yɛn gar Laŋken. Nɛm dɔ̱ŋ bɛ cop ni walɛ. Kä guɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ te gat to̱l ciɛ thi̱n ɔ kä Padiŋ. Ji̱n ram mi ci ben in tämɛ, message mɔ mal yɛ share kɛ pɛth, kä yua̱t ɛnɛ kɔn kä, ɛ ɣöö nɔmɔ in tämɛ jal rɔɔdɛ nɛ. Ku la ɣöö ɛn Gatluak ciɛ ram mi diɛɛr. Nɛmɛ ca lat kɛ gua̱a̱m bäär. Ca lar yɛ kɛ yɛ lɔw iti. Cɛ tuɔɔk kä Nasir. Cɛ tuɔɔk kä Pangak. The last people kɛ yɛn. The last people kɛ yɛn. Ɛ tämɛ jɛn ɔn ci tuɔɔk. Ɛ tämɛ ca tuɔɔk kɛn kä jiɛn kiɛ kɛ raar kä wa̱a̱th, wäkɛ kɛ duɔ̱p Panyɛm, wäkɛ directly kä Muɔ̱tɔt. Ram mi ci nɛy ruac inin, kɛn kɛ ni cop kä Muɔ̱tɔt inin. Kä kɛn ji̱ kumɛ. Kumɛ bo̱o̱ kɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Mɔ te kä kööbɛ ɛn tämɛ i̱ kɛ mal. Ku la wä Nuɔ̱ɔ̱r wala nenɛ waŋdɛ. Wala li̱ŋɛ waŋdɛ. The good thing ɣöö kɔn a Gatluakni ci Kuoth cɛ nɛy jiö ci a bi li̱ŋ kɛ wäŋkun. Bia tekɛ car, bia tekɛ ŋi̱th, kɛ ɣöö bia na la lar lär. Gaat Bo̱r Cäär, nɛmɛ ɣöö bi cop cäŋ ɛ walɛ. Lätdɛ ni pua̱nykun. A ɣöö bi cop ni cäŋ ɛ walɛ. Lätdɛ ni pua̱nykun. Yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ te nänä. Dɔ̱ŋ mi ji̱n ram mi ci te rɛy cieŋ ɛn tämɛ. Dɔ̱ ti rɛy buny. Dɔ̱ guiy ɣä ɛn tämɛ kä Kenya, kä Uganda, kä Sudan. Ɛ jɛn duɔ̱r nɔ ya tuɔɔr ɛ cimɛ. Ɛn tämɛ na ka ko̱r ɛn tämɛ. Mi jɛn mal, ɛ nööŋ kɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Ɣän kä jɛn ɛmɔ. Ɣän ya lar yɛ mëëdan kɛ yɛn ɛn ti. Ciɛ Riek Ga̱a̱c Kok ɛnɛ. Mɛ ci ben ca kuäärɛ, yɛ lɔw. Mi bɛ kään cia dɔɔk dɔ̱ kɔl kä palɛ ruacdä ɣän Gatluak. Tɛt in tämɛ. Ci yɛn nɛy rɛy kɔn ɛ kuɛl ŋueŋ pan kä köpɛ. Ko̱r Riek Ga̱a̱c Kok nɛ ŋotdɛ. Ɛn in pay jiɛn tämɛ. Kuɛl a mal in diɛn. Ɣän bä yɛ bä lal tin diaal in dɔ̱ŋ bi tuɔɔk ni walɛ. Lar ni yɛ lär ɣän in tämɛ ta̱a̱ lät bä loc lät. Gua̱a̱th ni rɔɔdɛ raar amäth, gua̱a̱th lät kɛ ɣöö bä yɛ bä lar mi naan lät rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ca nöŋ Riek Ga̱a̱c Kok ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ dhɔran bɛ dee. Ku la ɣöö wi̱cdun a te cuŋä. Lar ɛ gaat Laŋken lär kɛ ɣöö bɛ ben ɣä Laŋken. Ku la ɣöö gaat Laŋken. Guɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ te gɛr kek thi̱n ɔ. Nɛmɛ mi ca rial kä wuni. A ɣöö rɛy lɔkä walɛ. Whether nhɔk yɛn ɛ kiɛ cia nhɔk, ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ca to̱o̱. Kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan pay jiök ɣöö pay rom in gua̱a̱th mɔ kä gua̱a̱th jay pay nyimɔ. Mi ji̱ ram ŋäc thɛrɛ kä wa̱a̱th. Ɛlɔ ɛn gari wä kä Muɔ̱tɔt. Ku la ɣöö yɛn gaat ɛ kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Liɛŋɛ jɛ ruac ɛmɛ gɔaa. Wec Lɔɔkä min bumɛ. Mɛ bumɛ la lar kɛ jɛ wec Lɔɔkä bumɛ. A ɣöö Lɔw la ka jäl kɛɛl. Kä Lɔw te dee riek ga̱a̱c kok jɛ mec kä Pultoro, jɛ mec kä Padiŋ, jɛ mec kä Waat, jɛ mec kä Yuay. Kä bɛ wä kä Köpɛ i̱ tɛɛkɛ mal mi naŋ kä Köpɛ. Guɛy rɛydɛ gɔaa. Share ɛ message mɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ben. Liɛp bɛ jɛ ɣöö bɛ pek i̱di. Pay tuɔɔk ɛn tämɛ ɛn ko̱r. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kulɛ wek kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ na kulɛ da̱a̱k ɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Jɛn ɛ wek kɛ jɛ wi̱i̱ kiɛɛr ŋäc min nan lɛ rɔɔdɛ. Ku la wä wec Lɔɔkä bɛ bumɛ. Ɛn ɛ ta̱yɛ mal share ɛ message mɛ.